Já coloquei aqui alguns tachos, sertãs. Aqui já tem alguns pratos e copos. E aqui já trouxemos aqui algumas coisinhas. E o tijolo de vidro, que é para substituir os que estão partidos. Faltam 3 no muro. Já temos a máquina de lavar louça, mas ainda não está ligada. É preciso abrir com a craniana ali, fazer a ligação. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room, and damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall.
vamos guardar aqui estas coisinhas todas. Trouxe terra para o canteiro, sacos de lixo para pôr isto fora. Consegui comprar esta chaleira cor-de-rosa do Lidl e bolachinhas. Isto é tudo para pôr fora. E trouxemos colheres e produtos de limpeza. Isto aqui, ainda não temos a máquina de lavar roupa, por isso tem que ser levado embora para lavar. Temos ali uma máquina de café. E vamos ver aqui, já temos aqui o frigorífico ligado. E aqui na sala já temos o sofá e as cadeiras. Aqui. Também temos aqui o móvel da televisão. Também. Ok, vamos lavar aqui as colherzitas e vamos lavar isto. Aqui. Base. Ok. Ela é muito linda. Aqui. Vou botar isto. Coloquei aqui um bocado de água para dar a primeira fervida. Já está lavado. Tem que secar. Eu aqui tenho paninhos. Vou secar aqui com um paninho. Está sequinho. Vou pendurar este aqui. Tem aqui este gancho. E vamos testar. Young ones, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.